Diolch, Dirprwy Lywydd. Mi ddath rhywun i'n gweld i yn y gymhorthfa yr wythnos diwetha'n digwydd bod mam oedd yn galaru ar ôl i'w merch farw o hunanladdiad. Mi oedd hi'n galaru ac yn gofyn pam. Pam bod dim mwy wedi gallu cael ei wneud i'w helpu hi, pam bod beth sy'n amlwg iddi hi rwan fel arwyddion bod bywyd i merch mewn peryg ddim wedi cael digon o sylw ar y pryd. Mi oedd hi wedi bod mewn cysylltiad y gwasanaethau iechyd meddwl. Mi driodd gymryd i bywyd i hun unwaith, medda'r fam, 2 wythnos yn diweddarach. Mi gafodd hi gynnig ymgynghoriad iechyd meddwl ar y ffôn. Nid dyma y tro cyntaf i fi eistedd mewn stafell efo teulu'n galaru mewn amgylchiadau tebyg ers i fi gael yn ethol. Mae llawer gormod o fama, o dada, o frodyr chwiorydd, plant, cyfeillion hefyd yn gofyn pam. A dyna nesaf ni fel pwyllgor mewn difri, ac mi ges i'n sobri wrth gymryd rhan yn yr ymchwiliad, mi gafodd pob un ohono ni. Mi glywson ni am brofiadau pobl sydd wedi diodde effeithiau hunanladdiad. Mi dderbynion ni dystiolaeth yma mesur all gael ei mabwysiadu yma yng Nghymru i ymateb i'r argyfwng cenedlaethol yma dwi yn cydnabod bod na waith yn cael ei wneud gan y Llywodraeth, ond dyma da ni yn ei wynebu. Argyfwng, dim llai. Hunanladdiad ydy'r prif achos o farwolaeth mewn dynion ifanc yng Nghymru fel da ni wedi clywed, y prif achos o farwolaeth ymhlith pawb dan 35. Mae o'n deillio o rhywbeth all gael i atal. Pe bai o'n salwch corfforol fel da ni wedi clywed yn barod, mi fydda popeth yn cael ei daflu ato fo i sicrhau bod pobl yn cael y cymorth sydd ei angen arnyn nhw, ond ar hyn o bryd dydyn nhw ddim. Mae angen codi ymwybyddiaeth felly am y materion sy'n ynghlwm a hunanladdiad. Mae angen mwy o hyfforddiant, mae angen ansawdd uwch o hyfforddiant, mae angen llwybrau cliriach drwy'r system iechyd i helpu rheini sy'n dangos risg o hunanladdiad. Ond yn ganolog, dwi'n meddwl, o'n rhan i'r argymhellion o bod angen i Lywodraeth Cymru gymryd pob cam posib i sicrhau bod cydraddoldeb rhwng darpariaeth gofal iechyd a darpariaeth gofal meddwl. Dwi'n clywed yn llawer rhy aml gan etholwyr am eu tyfferthio nhw'n cael mynediad at ofal iechyd meddwl. Yn aml mi yn cynnwys trafferth cael gofal at cael mynediad at wasanaethau i blant a phobl ifanc, a mae'n rhaid i hyn newid. Mae angen gwneud mwy i sicrhau ac i annog pobl i gael y cymorth sydd i angen arnyn nhw ac i chwilio am hwnnw yn fuan. Mae angen codi ymwybyddiaeth am y math o gymorth sydd ar gael cyn iddyn nhw gyrraedd y pwynt o argyfwng. A dwi'n clywed yn rhy aml am bobl fregus yn cael eu troi ffwrdd o wasanaethau pan maen nhw yn mynd i chwilio amdano fo. Yn clywed y bosib nad ydy cyflwr iechyd meddwl nhw yn cael ei ystyried yn ddigon difrifol. Mi oedd na achos diweddar yn Ynys Môn dros y Nadolig, hogyn ifanc wedi lladd ei hun iddo fo fynd i'r ysbyty i chwilio am help. Yn anffodus, doedd na ddim gwely iddo fo, ystyrwyd nad oedd angen hynny arno fo. Mi benderfynodd o'i hun beth oedd angen i wneud mwyn lleddfu i boen. Ac mi oedd yn ergyd drom iawn i'r gymuned yna, cymuned sydd wedi ymateb drwy dynnu at ei gilydd ac adnabod bod hunanladdiad, fel da ni'n ei drafod heddiw, yn fusnes i bawb. A dwi'n falch iawn o ymateb mudiadau fel y ffermwyr ifanc, unigolion fel Laura Burton o'r mudiad Amser i Newid Cymru sydd wedi ymateb drwy benderfynu lledaenu'r neges na o fewn yn cymunedau ni am effeithiau hunanladdiad a'r ffactorau all arwain ato fo. Ac mae yna rôl i ni gyd i chwarae wrth warchod yn gilydd. Mae rheini sydd wedi colli rhywun i hunanladdiad yn erfyn arno ni i sicrhau nad oes rhaid i'r un rhiant neu bartner neu blentyn arall dioddau fel y gwnaetha nhw. Da ni wedi clywed yr apel yna gan Jack eto y pnawn yma. Ydyn ni'n siarad mwy am iechyd meddwl y dyddiau yma nag y buon ni, ac mae hynny'n gam positif heb amheuaeth tuag at cael gwared ar y stigma sy'n o gwmpas iechyd meddwl. Ond mae yna ffordd bell iawn i fynd arna ni o hyd. Mae chwarter y boblogaeth, fel da ni'n glywed fel ystadegyn yn aml iawn, yn mynd i
ddiodde iechyd meddwl o ryw fath, a iechyd meddwl o ryw fath yn ystod i hoes. Da ni gyd yn abod rhywun sydd wedi cael ei taro, mi allwn ni na gael yn taro yn hunan ar unrhyw adeg hefyd. Felly mae'n rhaid i ni barhau i siarad am iechyd meddwl ac mae'n rhaid i ni siarad am hunanlafiad. Ond mae'n rhaid hefyd i ni gofio bod rhaid i'r siarad yna fynd law yn llaw a gweithredu.